Дела дуьхьа. Вехаш волчу вира ца оьшу, нана, хӀунда. Миска вира ца оьшу, воккха стаг а ца оьшу. Воккха стаг беркат ма дуй. Дела дуьхьа. Мишта волу воккха стаг ха, цхьатерра Хаьртахьара ву. Хаьртахьара хьан соьга дарт дац, 44 долу шера ю хьуна. Дарт дац ас, къаьхьдерг ца дийлийта ас, мерздерг ма багархьама. Дера ца дийлийта. Сайн лоалахой ма дуй, бага а буьйкхина баа санна беза, дика лоалахой бу. Гарахь бац ца берш санна дика лоалахой. ЧӀогӀа дика лоалахой бу. Берриг оха пӀенгаза хевбачу бегӀаш болу кисти ма бу уьш вай, уматахара. Кху чу бохка ма бац, деши ду шен верг. Оссо туьйху. Цхьа кхиа. Делахь лело берекъ дӀа шу беца, йийсарай кхиа хьуш. Йийсара шун юхей хьуна. Чу дӀа. Кхерам кхийрош кхийра, дукха керистанаш хилча, эту бахвич бейца. Вуйлаш да никъ дика хи болбах шу. Мерч болбах шу. Ишти ду. Маршалла лой ахь цаьрга? Маршалла дохьуьйтий ахь? Хьан? Нохчашка. Дера дахьайта, да марчо йойлах те марчо. Хе ма буй, вей ма буй уж. Вей бу, питехьарой бу, вей марчо. Хилах та, муста меш лелол кхуш, те дено марчо гулдакх. Ухул тӀехь. Вон дерг ма хир дакъа цига. Шеве марчо хиларх. Амин. Алхьамдулилла, Дела. Дала динар дика ду. Дела хир бу. Шу хила эхь. Шу гӀелло, кхо гӀеллур бу. Бу дер.